ndizowawa ngati ndulu zomvesa ululu sungayimbire nthungululu zolilisa ngakhale akulu nzedi zopweteka kuzimvesa sizophweka ngati madzi zikagwa sizoleka pazikopa zina zochitika ndizowawa komanso nzopweteka kuyiwala milukhadi siku la nyama ku sukulu kulandira kumapeto kuchedwa utafulumira kaya kugasa mpunga wobwera pa sabata kawiri ndizowawa komanso nzopweteka kuzunzika dziko lililako kuyenda mokakamizika chifukwa cha mawanga ako kukhala ndi kuthekera kosintha dziko ena akukuganizira zoyipa kufuna kulanda moyo wako moyo sawomva kukoma kamba ka ena amaganizo oyipa ndi khungu lako zopweteka komanso nzowawa kuononga nthawi kuphunzira nthawi yoti uyambe kugwira ntchito yonkumwalira thukuta lako lonse lija osalimwerera ankati usawagwira mkono nzati wapita tigwira mtengo wanje achibale nkumalira kumulipirira wina sukulu iwe nkumadalira pamapeto nkukuyiwala kuyesesa kuphunzira certificate nkutchera mthumba kuzafa solikada m'manja kuzunzika ndi umasiye makolo ako onse adakali moyo olosa kufumbatisa kathukwa cha m'manja ndizowawa komanso nzopweteka kuzigwira mtima osamapanga zibwezi kumadalira wina wakutali mmodzi pamapeto nkumva kuti akumangisa ukwati ndi wina kuwerengera madzi amphusi kukusiya ukulirira kuusi ndizowawa komanso nzopweteka kuwugwira mtima kuyesesa kupirira kukhala virgin kufuna banja lolemekezeka lopanda mipeni pamapeto nkumanga banja ndi kamwendo njira yemwe sadalabade za moyo wake kumangosinthasintha wachikondi ngati chovala atazifasisa thupi litagonja kupeza iwe nkukudyesa zikwete za lundu kukufungatisa m'manja mopanda kanthu ndizopweteka komanso nzowawa kugona panja mphepo kukukuntha usiku wonse kuthawa tizilombo ting'ono losafanana ndi msinkhu wako ena kumaona ngati mphevu koma sindiulula kuti ndi nsikizi komabe ndizowawa komanso nzopweteka kulalika uthenga wa Ambuye kuyesesa kutolera nkhosa zotayika mahule mbava ndi ochimwa onse kuwatembenutsa kukapezeka ku paradizo akuyimba ndi maenjelo lozi muhando ali sawasawa iwe uli ku gahena kukumvesa kuwawa ukuzunzika ndi kutentha koposa kukalonga kapena kuchikwawa tizilombo tikukukwerakwera towuluka ndi tokwawa muyaya ukumvabe ululu kuwawa ndizowawa komanso nzopweteka ndakatulo ndiyokhuza yopweteka yotayisa chikhulupiriro komanso yowawa nanga kuzunzika konseku kusala machimo okoma onsewa kufunafuna moyo wosatha kuzamwalira kenako nkuzapeza kuti moyo ofunawo kulibe zingazakhale zowawa komanso ndizopweteka monga mulaliki akufunsa ndani amaziwa siku lomwe azafa ndizowawa komanso nzopweteka.